Pamiarsa, pandemi COVID-19 ngawinang krama marasa osah, pamekas mapaiketan ring ketahanan pangan. Ngirangin wesana kaon pandemi COVID-19, krama kauduhang ngawigunayang natah pekarangan pinaka genah matetanduran tanaman pangan sane dangan kalimbakang. Ketua TP PKK Kota Denpasar, Nyonya Seli Dharma Wijaya Mantra, ngembek krama ngawigunayang taler ngolah lahan pekarangan mangda prasida ngripta lumbung pangan ring keluarga. Inovasi sakadi punika janten prasida ngwantu pemerintah daerah, mawinan prasida nyokong krama sajeroning ngolah genah sane wenten ring paumahan, antuk nagingin makudang-kudang tetanduran pangan. Salami pandemi COVID-19 puniki, janten samian sektor keni wesana kaon pamekas ring kahanan perekonomian. Antuk wentennyane parikrama pemanfaatan lahan pekarangan puniki, pemerintah daerah maupaya ngwantu ngirangin tetegenan krama sajeroning nagingin pabuat pangan sarahina. Kabid Pangan Dinas Perikanan dan Ketahanan Pangan Kota Denpasar, Astriwati maosang, natah pekarangan mabuat kawigunayang pinaka genah matetanduran, mangda prasida ngripta lumbung pangan keluarga, mawinan prasida nagingin pabuat pangan ring keluarga. Samian krama ring Kota Denpasar, kaptiang prasida becik ngolah, tur ngawigunayang lahan sane wenten ring pekarangan paumahan, antuk tetujon prasida ngirangin pengeluaran belanja rikala pandemi COVID-19. Suardika, Bisnis Bali, nguningayang.